Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ke Sorkar Jilla bat MLA ke Jawai ubak wailat miki Shilla ula Pynbha baka Sorkar kelapan kre ya ke detail project report banchna ya ke youth hostel bat indoor hall hapo ke multi sports complex Kaba Hawa Yajer West Jante Hills District. Ya kini ubak wailat miki Shilla ula Pynbha habakren kumu kongsan ha ke final jong ke Nongialehkai First Division Football Tournament Hajan Shilla Memorial Trophy balapanya dekat Hatlasken Sports Association Madan Multi Sports Complex Waejer ha ke Arfu Sautere Kunaiwing. Hapo ke jingilam jong UMLA ke than ubas neu bhalang dhar. Ngilapan kre ya ke DPR na kabenta banchna ya ke youth hostel bat ke indoor hall hapo ke ni ke kompleks khnang ban aila deki samla bani shimbenta omtang ha ke Nongialehkai football henry ha ki wei de ki jat Nongialehkai lapinte uba wailat miki Shilla ka jingdon jong ke ni ke Madan ka long shisha ke jingker khu ya ki samla don sap jong ke than henry ngim kwa ba ke ni ke Madan kan kut tang kumni laong uba wailat miki Shilla. Bad ula pentip ru baladep ban khot tender pra klur tingka na kebenta ban penyeng Ïaka floodlight khnang ba onla ban penlong ya ke Nongialehkai wat hakapor minmit. Shu uba wailat miki Shilla ula ong baka Sorkar ka klem penlet jingmut tang ha ka ban Pynbha penmiat iki Madan Madia henry ka angnut ru ban Pynshlur ya ki Nongialehkai sports da ka ba Wanrah ya ka Meghalaya outstanding sports person direct appointment policy Arhajar Apusan khnang baki Nongialehkai sports ki bayo khur takma lingba ke Nongialehkai Olympics Paralympics Special Olympics Asian Games lani Asian Para Games Commonwealth lani Commonwealth Para Games South Asian Games but National Games kinyo alat banrung kam hakitna trekam bapher ka Sorkar Jilla kane kade kalat kakabu yaki Nongialehkai ban Pynshlur yaki bakin prestom bat duryab bha ha ka Nongialehkai khnang ba shisien kasni kin Wanrah ya ka nam ka buram ya ka yeng kasam ka district bat ka jilla bakin yo ek jing mentoy ru ha ka jing im ka jongki ban ne kasni ye ngale ai tu por untuk dukan kamu MLA yang berjuai konstitusi henry kau minister yang ketiga Meghalaya Eurokomi dan siap kemeno kena api wa nalor ki infrastructure nalor ki kamari yo ni hakmat yo pi nang thona chochoi kaman uyai Pynbha ya ki infrastructure ladang ni Madan nga yo kitu ka standard yeleki yo kitu ki players ni wangi ladang yelek ki bai hadi Madan kendau hadi Madan state untuk yo sup ye uye yo compete go gibi to one state hapo gari India dan ne gibi gari Tegani ke wan yang ke infrastructure kani ke Madan dan mansian ke kerku yang ke thai bat kamu mantu mempa yo to kani to put ke dukat ni siap meno khanai pi to dadep khuni ke tender dadep alodi raklur nei menta wo bu ye ke floodlight nani light ha kani Madan nang to dukat ai mit wat ai si ne ai mit dekat ku yo no ki gele tournament kuai ko to one tournament one team kurat pau wo yeleki wo even sen chu ya ki kon kro yoki ki wele ya ke tournament but unto dukatte ha ka jingelam yong local MLA wo man le deputy chief minister yong ke thai sia ku menu khnai pi kam man katte prepare le ya ke DPR nei benta wo punchna ya ke youth hostel but kam jo ya ke indoor hall hapo ke ni ke complex na unto dukat ke football ki Nongialehkai kukugi wa kwa yo wo eso keteka lat yang ikon kendro yogi banto ukut keni dukan hanga niga waejer sports complex ban memu concentrate ke Sorkar dukat nei benta yong di Madan di Madia sia kumeno share lang khana ye ikon kendro gi wa em ya keteka sang o Nongialehkai football nei ba kibe ki pa kham tam jo mai ba gi ikon ham kulun por dukat Nongialehkai yu yo binai tu ne nei ba ile di non players mem ketika security ketika ki kan go sai ki lu temen tenai dai dau Sorkar perkhat ha ko nei bentai ni nei dai dau do Wanrah ko ye ketika polisi go ong di ke Meghalaya outstanding sports person direct recruitment policy hapo ni polisi ki one ki players na statement jowi
kiwa mi ikmat yang ka state Meghalaya yung i hapok national game Asian game pat Olympic mandawan ginay tayo ng kami gina exam gi direct uyo kre Sorkar Mente mentua na normal le bila habile exam yang pas ki exam nei dei daw katni de yo bila de chipu se kun ke dia CMPSC le di pau hajar ni nongile tenei dei daw kani to kan lat ko krutam Ïaki players ki em ni ka sak wo gele wa dak ni gele yo pi direct uyo kre Sorkar ti tadeng ni kenting nga appeal ketua Ïaki players to nang yai kre stom nang wa kateka lawe yo pi wo ranam pi le yung kesem kan association ke district wa ke state wo ko bi tadeng ni kenting tengah kitbok ke luang ya ka Thales Skate Sport Association wo nang ku cho ka chprang wo nang wa cho ko ilat luti ya ki kon kro yo ke ka thai tadeng ni kenting chwa choma nei bentar nong pai pi le sia wa chom ba ki si yong pi dem ni football ku de tiro daulai se tu sam ye pi tang wa ka dunang na ha mu pi ye ke te daulai se tu nei bentar sam ye nong pai pi le ye ni football tadeng ni kenting yo ka jak e ku le ye pi ro ku le si bon chi jang